Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Yo sā imasmiṃ gahe, imasmiṃ gahūpacāre patiṭṭhā sabbakālikā antarāyapariccāya yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ imasmiṃ gahe, imasmiṃ gahūpacāre patiṭṭhaṃ sabbakālikaṃ antarāyaṃ pariccayaṃ anantarāyikajīvitānaṃ sabbalokānukampakānaṃ dasabalaūpetavisāradīnaṃ sabbaverajittānaṃ sattānañca sammāsambodhīnaṃ aṭṭhavīsatiyā ca sammāsambodhīnaṃ anekasatakoṭīnañca saha arahantapaccekabodhīnaṃ sammāsambodhīnaṃ ānubhāvena sammohaneyya esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho. Yo sā imasmiṃ gahe, imasmiṃ gahe patiṭṭhā sabbakālikā antarāyapariccāya, saṅgho taṃ imasmiṃ gahe, imasmiṃ gahūpacāre patiṭṭhaṃ sabbakālikaṃ antarāyaṃ pariccayaṃ anantarāyikajīvitānaṃ sabbalokānukampakānaṃ dasabalaūpetavisāradīnaṃ sabbaverajittānaṃ sattānañca sammāsambodhīnaṃ aṭṭhavīsatiyā ca sammāsambodhīnaṃ anekasatakoṭīnañca saha arahantapaccekabodhīnaṃ sammāsambodhīnaṃ ānubhāvena sammohanti. Yassāyasmato khamati etassa imasmiṃ gahe, imasmiṃ gahūpacāre patiṭṭhassa sabbakālikassa antarāyassa pariccāyassa sattānañca sammāsambodhīnaṃ aṭṭhavīsatiyā ca sammāsambodhīnaṃ anekasatakoṭīnañca saha arahantapaccekabodhīnaṃ sammāsambodhīnaṃ ānubhāvena samuggahitā sā tuṇhassa. Yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammohatā sā saṅghena imasmiṃ gahe, imasmiṃ gahūpacāre patiṭṭhā sabbakālikā antarāyapariccāya saha arahantapaccekabodhīnaṃ sammāsambodhīnaṃ ānubhāvena khamati saṅghassa tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me saṅgho. Saṅgho imaṃ gehaṃ sattānaṃ buddhānaṃ anantarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverabhibhāvataṃ ānubhāvena anantarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ kareyya. Imasmiṃ gahe vasatāṃ bhayavinīsāya sabbapariccayavinodanañca phāsuvihārāya esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho. Saṅgho imaṃ gehaṃ sattānaṃ buddhānaṃ anantarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverabhibhāvataṃ ānubhāvena anantarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ gahe vasatāṃ bhayavinassāya sabbaparissayavinodanañca vāsavihārāya yassāyasmato gamati imassa gahassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyikassa parittassa dānassa leṇassa parāyanassa karaṇaṃ so tuṇhassa yassa na gamati so bhāseyya. Saṅgho ayaṃ gāhaṃ sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno leṇo parāyano gamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.